Wakat reem wakat rog mik reema wakat taame tɩ nebã sũur zĩig n get BF1 goam ne savande wa yɩ rem dãmba solmã rãmb ne kʋʋs rãmba maag yĩng n zĩnd n gɛsa t'a wata ne sagl sõmse BF1 tõnd ka noor n pʋʋsd ye. BF1 tõnd ka noor n pʋʋsd ye. Bon, c'est bon. Si c'est bon, c'est voilà. A connaît pas, a connaît pas. Voilà, et na pʋʋsɩ lame ne woto la woto wakat tɩ rũndã yaa décembre kuiga rãsema a wɛ yʋʋm 221 kell la rasmã wãneba tɩ tʋka n tɩg n kii tãng baraase yẽ me loog ne a yɛla aya n bas tõnd 2022 wã tɩ d yɛla ru-yĩngre wẽnd poak n kõdbẽ. Bon, d sã n ka ba tẽngã naab n sɛ d na n kabsa mosg soabã bõogo pʋʋs BF1 poorẽ dãmbã neb taoor dãmbã aya n be bureau rãmb wã n gʋnda ne tʋʋma zĩig be neere la fo mi kaya. Kaya. Kaya noomam. On s'en va là-bas. Tõnd na n losga le 16, le 17, le 18, le 19. Voilà. Ne me pa na n tɩ soa zaalem dɛ na n tɩ soa ne a mewe la zo. Zo la la zo zo. zob la zo. Oh la nin-kɩɩmã la fãa n yẽna sẽn sʋʋga fãa na wa soa zob la zo. Donc yaa kaya nooma ka ne bilfu d na n kelgame la fo mi munte losda koomã bala f fʋrg fo ne muni la solution. Immobilière. La solution. Immobilière. Fo ne makiyo sẽn be yĩngrã yũudem la wãbde. Apa, ya ta nguruba la. Pɔg-sãdb fãa n be be yaa tõra Ya, tõra ah, bɔg bon. bɔg bɔge. Am ne Eh, posi fo ne la kawa. sable mebe. Yaa tõnd ba yɩ teedo. Ah, te nyenga. Yẽnenga. Voilà. Aa fo nebã la n be ka fo. Ah, ok ok. man da woto. Mam ne ba fa mam bebe neba la. la n Te be ka Mahmoud comme tu bebe. veux mam neba wũni poat ge voilà, c'est ça. C'est ça. Mam neba yam pa yẽnem la. Ah, On va danser. Là, c'est pour ça, là. Viens, viens. Nous, on va faire la Voilà, ya. Ouais, yam de na, yam de na. Jaloux, jaloux, Silva ye, Maboke ye, Makita ye, Nakoyama be, Nakonika yo, Mayaula ye, Nakoyama be, Nakoyama be, Nakonika yo, Amele ye, Nakonika yo, Nakoyama be, Nakoyama be, Nakobeta yo, Moya moya ye, Ringo ye, Nakoyama be, Jaloux, jaloux, Tutu ye, Moïse ye, Mangwana ye. Ouais. Tõnd wẽ un ku kao ka tõndo. Zama yino. A yaa tõnd bɩ yetɩ tõnd n tõe yãmb ka tõe ye tõnd n tõe yãmb ka tõe ye tõnd n tõe yãmb ka tõe ye. Ah, runo mam ne ba yin kala to soye. Non ah, ya mere nyanda bala. Ah, ya mere. Yãmb pa yũ mun-tɩ la tõnd dɩka yẽnenga tɩ wa n fʋrg woto Aha. n sɩlga woto korororo wẽ tam tõnd menga yaa sok-sok. Fe ma Mahmoud tembe ka fe yal se fo ha ba son ti fa fo na yebla. Yẽ yaa ko-toolg la ningra tõnd yãga rogda ne raad bɔrg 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 wa sɩlga tɩ yũ bala. Bon, d na n pʋʋsa nebã baraka wẽnna zĩrg laafɩ la yik laafɩ wẽnna sõngd sõng vẽnega Amin. wẽnna sõng Burkina Faso Amin. tɩ kell yɩ pays des hommes Intègres. intègres. Ya tɩ woto. bark nanda tɩ na zĩname tɩ na sẽnga tʋʋmda tɩ bala reem wakat dũnna wʋsgã me waame n yaa yʋʋm sar woto wã wʋsgã me waame n na n maan b lon-goom dãmba Tias. wʋsgã me waame n na n bede togs b conseil dãmba. Donc sã n yetɩ télévision BF1 au cœur de nous. Défi. Au cœur de nous. Défi. Yãmb geta tõnd kanal la zugu Facebook wã. TNT zugu aya UTV wã yʋngã gõem sẽn paoog b rãmb be b tẽk. B na n ges émission wã la yaa sẽn tara mɛga n ning pisi la nu ka tɩ n ges tõnd ye. Voilà, ka nina yaa mam be YouTube wã n pa ne fo ninga pisi la nu wɛ. Alors, là, pour un Facebook, moi, mettez les cœurs, mettez les cœurs. Voilà, et puis envoyez les étoiles, mettez les cœurs. Ah, mettez les cœurs. Mettez les cœurs. Mettez les cœurs yaa bala. Facebook, hein, tokoya. Yɛlɛm bɛ tɩ tokoya ningre cœur d'amour. Donc, ceux qui nous suivent de direct, mettez les cœurs, mettez les cœurs. Yẽ yʋra la a mettez des cœurs, a mettez des cœurs, a mettez des cœurs. Alors mam neng wã, mettez l'argent, mettez l'argent. Non, Voilà. il faut envoyer les étoiles. Hein, envoyer Non, mam les neng am étoiles. yaa ra kãabã supporter. Voilà. Talsã karen-saamba dat n yee 2022 ra kãabã wũnd poatdge. Voilà. Tout va après. Wẽna lok a naba sãn me ka wʋm moorã la a wẽnd poak aba sãn pa me ka wʋm moor wa tol n wẽnd poaka. Donc sã mikame tɩ yaa woto rũndã tõnd tara invité rãmba pag sẽn raoa. Voilà. Paga boondame t'a Fleur. La fleur. Hein? La fleur. Filɛɛre. Ayo, la fleur. La yʋʋra meng boondame tɩ filɛɛre. Voilà. Jeune a yembe ka boonda yẽ koɛɛ-koɛɛga Igo Bosch. Le boss. Igo Bosch. Le boss. La yʋʋra toka lame. La fo sãn deem n pʋd biiga soaamã baas yõkda yẽ wa musique wã yẽ yeelame tɩ yɩɩla pa yella yaa fo modg n paam ligda yẽ nengẽ wã pa yɩ n toog tiga tiga ye non yẽ yaa ligd la yẽ baooda. Donc a yet tɩ Igo Bosch a sɩd lebga Bosch. Voilà. La Donc. rem dɛma yembe ka yẽ meng zulukr yaa rũndã. Ah, fo mi zulukra wa? Ayo. La yẽ tɩ yẽ meng zulukra moorã lebga. Yaa zulukra yaa sẽn yɩ kasɛta n sãma dédicace, voilà. Dédicace. Yaa beoogo. Donc sã n mikame tɩ yaa woto ay yẽn kʋd ka be reoose Ismo comme tu veux. BF Songa Ton BF. Hey go. Ouais. Ça dit de faire genre Burkina, Côte d'Ivoire pour rassembler les jeunesses, tu vois, on a besoin de Igo. ça, frère. Ah bah, toi tu connais. Non, stop. Igo, stop, stop. Non, stop. Non, on va choisir. Parce que c'est deux camps. Viens au milieu, pardon. Non, viens au milieu, pardon. Non, tu es boss, Igo viens. boss. Parce que je suis le supporter des riches. Ibo boss. Voilà, même si tu es petit, je te Igo supporte. Je sais qu'il y a Gaba là-bas. Voilà, maintenant, ici c'est mon public. Ici c'est l'argent, j'ai oublié de parler français. Igo Voilà, boss. là, là, ah, faire de l'argent, on parle Alors là, français. il est perdu d'abord. Mais ici, c'est groupe de Gabless. Gabless avec robe là. Regarde-moi. Donc Ouais, maintenant, regarde. c'est l'équipe là qui va choisir. Si c'est mon équipe qui veut que Igo Boss assis ici, tout le monde, Igo Boss, Igo Boss, Igo Boss, Igo Boss, Igo Boss, Igo. Tu vas écouter d'abord. Si c'est Attends, faut pas si c'est marmailler Gabless. l'élément là comme ça. Hugo Boss, bonne arrivée. Bienvenue à Raymond Ah. Kato. En fait, on a une place spéciale réservée pour vous dans l'équipe de Gabless. Maintenant, on va chanter pour Hugo Boss. Hugo Boss, Hugo Boss, Hugo Boss, Hugo Boss. Allez, Igo Boss, Igo Boss, Igo Boss, Igo Boss, Igo Boss. Maintenant, Hugo, tu vois, l'art de s'installer, c'est important. L'art C'est de pas ça, faut s'installer. regarder le public là. Allez, tout le monde. Et Igo tout Boss. toi, Ici, et ici, choisis là où ici, tu vas aller ici. t'asseoir. Ouais, faut Et choisir. tu dois faire le bon choix. Voilà. Hugo, Le boss, faut regarder. Ici, là, C'est une c'est bon. femme, quand même. Ça te marie avec ton patron. Igo, Igo. C'est bon. Parce que le problème, Hein, c'est quoi le problème? Ya yam yam la nonga. Ari ka karan tie bamba. Donc c'est yam nera voilà. Donc yam ninga face à face la ngeta. Ça, c'est Donc un grand na bolam marmailleur. artiste mais ni ville tawa kin woni pa pasa. Zin. Na kosa showbiz ni koroda yembe ka. Ni koroda. Ah bah. Ara ya so so ba so. Oui. Bãmb sẽn wa soodẽ wã dɩ tɩ yaa a tɩɩsa yɩ sẽn da boond n lebga wa haabg n ka le yɩ no. Faut changer, yo. Sẽn miirãmbã. Ah, là, ok. Sẽn miirãmbã la bãmb da naas n soode. Il paraît que. Ã? Ouais. À l'époque. Ka ancien wã la masã basame b lebga so-biis bõe-yẽega bãmb me représente la bobo b boond koɛ-koɛ t'a naba sãana. Donc, applaudissez pour Nabassan. Non, faut danser un peu. Faut danser un peu. Bon. Comme tu aimes les gourous et puis les femmes claires, c'est ça que je t'ai posé avec un joli. Voilà. Dans la de, Rowa nonga pour ici. Bon, Gabriel, aujourd'hui, tu vas travailler beaucoup plus que moi. Ah bon? Comme je ne comprends pas français. Mais tu vas parler, je vais traduire. Ah, tu vas traduire. Après, tu vas demander Nabasana. Tout de suite ou après? Oui. On va faire quoi à Kaya? On va danser quoi? Lui-même va danser. Bon, Igogo, c'est notre invité. Pessalbi a donné la bonne. Non, invité spécial. Hein? C'est invité quoi? Bâti élève Rambeka. C'est invité quoi? Voilà. Mana nabiga. Ya sama. Wani bala. Ya meneng. Wallahi yel bud ka be. Fa. Kiba bombe. Ah bon. Welam ti yonkoro ka bele sala. Ya manda ko kibala etola. Welam ti soba ho fu mbang tengre. Soit yini von soit yini tu. Donc ya kiba nor bala. Kiba nor ya bon la yam dat mana. Ya be la tar single sortie. Nchele nani anniversaire. Donc ti kele na lo ne wedo. Voilà, en même temps. Yel kay bero tara single sortie kele nani yam menga anniversaire. Voilà. Yuma wana. Ah bon. El kana. Moya un an de plus na sada meta otola. Un an de plus. Un an de plus c'est quand même. Kale hawa. Hawa toko c'est tiens wa ite zini ngale pa mbumwa. Ah. Non yem anniversaire. Wana mam ya gojo ya. Tout doit never. Ayo la ton anniversaire puisque yam anniversaire never dans ma anniversaire soit le 31 décembre soit le 1er. Non la nina mi parler ram ya anniversaire wala. Voilà. Mi parler ram. Mam na organise. Yel kay. Maha nandira para. Oui. Yo le sing. Na wini kwa ndira fleur. Fleur. C'est l'histoire, c'est l'histoire. C'est l'histoire de mon continent, c'est l'histoire de mon peuple qui n'a cessé d'être dans la guerre. Je demande souvent. Bonne arrivée, bonjour. Merci, bonjour. Bienvenue à Rémoakato. Merci. Voilà. Woto balbi. Aïe, faut qu'on traduire. C'est so kalam ya rahma yibu atuma azaraha abisin eman hawana. Alors, traduit littéralement, ça fait 2 jours. Ta famille, tes activités, comment ça se passe? Je vais bien, la famille va bien et tout se passe bien par la grâce de Dieu. Donc, on va. Alors, Fleur, tu es burkinabé, tout le monde le sait, mais tu viens de quelle zone? Je viens de Kaya. De Kaya. Et je viens de Ouaiguia. De Ouaiguia, ok. Donc, voilà, la part à Ouaiguia. Les deux là. Les deux là. Tima il faut mieux. Inje. Bon, non, il déplacer quelqu'un. Après Kaya non ma déplacer yikfa Kaya de bringa. Donc attends. On est dans quoi? La déplacer yikfa Kaya ba le bringa. Tu es d'origine d'où? D'origine de Ouaiguia. Voilà. Mais Kaya m'a adoptée. Donc, je suis une fille de Kaya. Donc, Kaya. Donc, à quel niveau il y a Kaya? Il est divorcé au Yugia. Elle est divorcée. On n'a pas divorcé de Ouaiguia, mais Kaya nous a adoptés pour ajouter. Mais comme il y a Burkina, il y a Burkina Biga. Voilà. Maintenant, aujourd'hui, c'est face à face. Voilà. Et Fleur, et Igo Boss. Fleur, Ah ouais, le trait parle. Oui, bah, voilà. Même Hugo Boss, il est frère là. Il est jeune, mais il est frère. Le boss. Non, il ne faut pas faire dans le coup de l'enfant. J'espère que tu as compris le message. Ah. Il est artiste. Et puis il a une entreprise. Non, non, c'est pas ça. Le problème, là, faut qu'il y ait. Tɩ bõe maane? Ah, ya maam ya, c'est moi le supporter de riche. La Si c'est moi, zãmsg c'est ne normal. fo wɛ. Hein? Ka fo fo maam la. Ouais, Yẽ me kẽ fo boat wã. Ah, donc, il faut écrire mon nom, c'est Geblaise Zongo. Voilà, merci. Bon, merci. Le wakat wʋɩg sẽn na n peeb la woto. Singam bala. Masã d sãamba yaa wʋsgo. Hugo Boss kõ koɛɛ wã fo na n goma moore a Fleur me na n goma moore. Yel-buud ka be. Voilà, Fleur de sẽngame fo na n pʋʋsa nebã ne moor yibeoogo. Prends ton micro et puis tu salues Amoré. Ne yibeogo. Voilà. Allez, ndabe mam pas Facebook wa ya. Hugo Boss parle pas moré. Hugo Boss parle pas moré. Ara hon gome. Voilà. Félicitations. Donc, la Remwakata, faut gomna more, faut gomna français, il y a Remwakato. Voilà. L'homme de savane reçoit tout le monde. Donc, ta gomna fana, ta gomna more, ayo, il y a. Fana tɔgɔ Hugo Boss. Oui. Bon, junongo zame fo mana dédicace ne album parle. A fe lam te fo bezg ligd sẽn ta 20 millions ning album ba pʋgã na n yiisa bala. La tõnd yẽme tɩ album me sɩd taa woto bala journaliste rãmbã fãa naag be tɩ yɩ direct ne Facebook. Yãmb sã na wãna wa paam 20 millions na n yiis album. Aya, tu as Il faut compris taaba le moré? saad n koosd boutique sã da to pis naas n kẽnga ke vɩnde. Oui. Bon, donc, Hugo Boss, tu as la parole. On demande ta sortie d'hier pour l'émission, pour ta dédicace La et émission tout. ye cassette Il a yɩɩga. cassé de yila mais di dédicace à moi. Voilà. Ouais. Quand il faut dire ma mine traduit ici là. Voilà. D'accord. Pour ta dédicace, les gens ont dit que tu as mis plus de 20 millions pour faire ta dédicace. On me demande, tu as trouvé les fonds où pour pouvoir investir au niveau de ta musique. Donc, Bon, d'abord, c'est comme je l'ai toujours dit, Hugo Boss, c'est un artiste et un entrepreneur à la fois. Voilà, donc au-delà de chanter, j'ai des activités aussi que je mène parallèlement. Et aussi, il y a le soutien aussi de mes partenaires et de mes collaborateurs. Il faut me traduire. Ayo, ba tɩ n wʋmda fãa na la wa woto wã bãmb sẽn yiisa 20 millions woto bãmb projet yaa bõe la bãmb na n maan ne album. C'est quoi tes projets à venir avec ton album? Derrière l'album, c'est comme je l'ai dit, c'est un album, une vision. Voilà, il y a beaucoup de projets qui seront mis en place à partir de l'année 2022 au profit de la jeunesse africaine. D'accord. Ouais. On a vu aussi que vous avez pu vendre un disque en diamant à 1 100 000. Oui, tout à fait. Il y a eu 11 CD or d'une valeur de 100 000 francs l'unité et 14 CD argent qui ont été vendus hier. Et la vente aussi se poursuit toujours. Hier, en total, vous avez vendu combien de CD, diamants, or? Bon, Le diamant, c'est le CD aux enchères, c'est uniquement un seul exemplaire. Qui était à 1 million 1 100 million 100 000 qui a été acheté par le docteur Ahmed Moussa Diallo. Il y a 14 CD or. Voilà, 100 000, 100 000, ça fait 1 million 400. Il y a. Non, 11 CD or et puis 14 CD argent. Voilà. Donc ligdã meng na n wẽneg n kẽem kɔa. Yẽ meng n maan seed rãmb nins n koosdẽ wã b sã n wẽ menga ligdã. Ka yel fo lebg ne moor ye soka yaa ligdã na n kẽem be. Ay, mam wʋm ligdã goama yaa tʋba kẽna. Voilà, to ka ge ligdã na n wẽneg n kẽ wa kuiibã la. Ouais, quand tu regardes à travers les ventes de tes CD, tu es sûr de pouvoir rentabiliser tes 20 millions? Oui, bien sûr. Je me dis que chaque chose a son temps. Quand on fait un projet, c'est pas en même temps il faut récupérer, mais c'est autant en fait, c'est avec le temps en fait, on va récupérer ça. Voilà, il y a des prestations, il y a des collaborations, il y a des partenaires, il y a des contrats d'ambassadeurs et tout ça qui sont en cours. Donc, les 20 millions, c'est vraiment miser sur l'image de l'artiste que je suis parce que aujourd'hui, les entreprises veulent associer leurs produits avec des artistes qui représentent valablement leurs produits en fait sur le marché. Voilà, donc il faut. Y wʋmame la yãmb sãad n baood sõngrã yãmb sɛd ninga menga valɛɛre tɩ sõngrã me n bʋʋg yãmbe. Voilà, donc na n pʋsa Hugo Boss après tõnd na lebg n sõsa ne fo yaa premier partie fo sẽn na n sẽal nebã kɔa. Voilà, Fleur ne meneng wa fo waka rɩɩ no-loeere tɩ a ra yɩɩnda sugri bɩ ka sugri. Ya woto. Sugri sugri sõp. Kibarkale. Yaa yɛla f ra kẽng. Ay, na be mbalo we. Yaa sa põd bɩ yaa maseng rãmb dãmb. Ya wogr ka bala. Wagrã ka bala. Nge. Tɩ tʋma. Lafi. Yaa sõma. Ya sõma. Reemã gãase. Lafi. Wẽna maan neere. Ami. M da ne fo n be Facebook wã n gom fãrend yaa bõe la fo sẽn da discute Facebook? Rabone. Jamais. Jamais. Daga mam. Eh, fo ra be Facebook wã Ya mi a n suivi. tõgd fo tɩ fo gom fãrende t'a meela ah Fleur avec Facebook en français. Ai, neba ad yãmb neba pa nana ye. Yaa nebã rãmba a yaa woto tõnd na n kosa fo yaa tɩ Wẽnd sõng fo. Ami. Tɩ fo rɩk bɛɛbã tʋʋma, n dɩk munafɩgsã tʋʋma, Ami. n dɩk zĩrĩmbe rãmbã tʋʋma, n yaood b kiuugo ad yaa ka tʋʋma wa ne munafɩgrmã. A woto. La yãmb tara préparation bʋgo tɩ 2022 wã kɩ wa saaga yãmb projet? Ok. Na yiisa album bɩ na n maana concert stade municipal wa fali la Isma n kẽng wa bɩ na n maana palais des sports bɩ? Tõnd na maana concert la kã n yɩ momosa ye. Ka yɩ masma. Voilà, bala concert buud fãa tʋga ne préparation sõngo. C'est une préparation. Voilà, la actuellement tõnd be single rãmbã préparation zũnu en 2022. Album na yi, mais pour l'instant single na yi. Voilà. Album kãng yʋs la bõe? Non, nan ka tẽ n kõ yʋʋr, ya surprise. Ya surprise. Surprise. Bon, tõnd na pʋʋsa fo me zu-noogo b yeelame tɩ fo paama be be la. Yaa sɩd bɩ yaa zĩni? Yaa sɩda. Yaa sɩda, voilà. Biiga yaa pɔk bɩ raoogo? Rawa. Rawa fa Wẽna gʋʋle la barke. Amina. Voilà, Wẽna kɩta zoes taoore, Wẽna kɩta yɩ buud biiga, Wẽna zãag ne rog n bas pende, Wẽna zãag ne pas tɩɩsã la epero, voilà. Amina. La wa woto yãmb wa n doga nebã bee be n wɩta t'a flɛr me menema rogame tɩ fo yetɩ ba yaa yɩ-yɩɩd me ka rogd la woto la fo sẽn leokba. Ya woto. A goama yaa sɩd bɩ? Yaa sɩd wɛ. Ne a gɛblɛ wa yee ligd baoobe tɩ b yeta gɛblɛ kẽnga rogem fo me da ka na n profit n dog la a wa. Nanam minimum lam wa. Tɩ fo me lebg wa ka bugda. Mam yaool n dag n ka menem meng wɛ, mam yaool n dag n ka menem ye. Ay, mam da yã fo cérémonie rãmbã wa. Mam maana prestation rãmbã 8 mois 3 semaines m da ket n bee cérémonie rãmbã pis wɛ. La vraiment na nebã ka bãnge. Bõe, nebã miime pʋʋra bee taoore. Ah, la yaoodem ligdi. Ah, ça c'est bon. Félicitations, du courage. Merci. C'est vrai que être femme, c'est pas facile. C'est pas facile. Mais c'est comme on dit, être enceinte, c'est pas une maladie. Voilà. C'est pas une maladie, c'est pas une honte. Kẽngã wẽn tɩp la yol neng wɛ fo na bãng tɩ pʋg tara valeur kẽerã fura yʋʋm pisi tɩ rogem ka ye tɩ b yãbd woto n pãb n mos n konge wa yetɩ zaka soab meng n ka rogem wa be t'a wẽn tɩp la yolg gom ne malegsã ba t'a rog. Donc sã woto fo na maana a cappella sugra tɩ d maan tab sug la d yaool n kẽ rem. Yel ka be. Aya. Yafa, oh Yafa, Yafa tukaye. Yafa. Oh Yafa, Yafa tukaye. Mkongame mkotasuri. Yafa tukaye, itkongame irmantab surkwe. Yafa tukaye. Merci. Bũmam la tɩ yaa fao tʋka be Hugo Boss d bõe a cappella bilf wa. Tu peux faire un acapella, s'il te plaît. A wʋmame. Ala wʋmdame la ka rɩgd micro wɛ. Quand tu m'as souri, j'ai compris que rien dans la vie n'aurait de sens que si t'es avec moi. Alors, baby, je te rappelle qu'on n'a qu'une vie. Et la mienne, je veux la passer avec toi. Bébé, oh, bébé, oh, bébé, oh, bébé, yeah. Oh. Yɛla fo na n lebg ne moore fo na lebg fo tɩ. A yẽ pʋgsãda la moẽ yẽ woto wã yẽ bãngame tɩ yã ka paam pʋgsãda na n wẽngame tɩ yẽ yaa beebe wo beebe wi noa zemsame a paama. A yeela woto ya woto. Pʋgã wogdmã me fãa na ne moora dɛ. Hugo Boss ya woto. Hugo Boss, c'est moi je traduis, donc tu dois dire oui, c'est comme ça. Voilà. C'est comme ça. Donc ne biiga maan a cappella tɩ d gɛba. Yeti be ya lik wa yʋngo yetɩ yõor yaa sãana a sã n loda beoogo yetɩ yõor ya wa tãngo a ra tãng rata wʋlgre yetɩ dũni ka wa paab ned sõngo bɩ mano zamana tɩ ya Wẽnd bal n mi beoogo Wẽnd sã n malga sãam ka ye Wẽnna loki loki jeune sã. Amina. Ye Wẽnna loki loki pagba. Loki loki. A be tɩ zĩig sã n sobg sorka menem la Wẽnna reege. Barka gãn pʋsɩra barka. Tɩ d na n kosame tɩ fo maan dẽmbil sẽn kõdo tɩ d ya lebg wa nabiiga. Mahama Yanogo, la logo tout élect. Malas Télécom. Adwin kun yida bagle bitum tuwin logo fo. Asami banana. Yeti be ya lige wayungu. Yeti nyori asana. Asan loda bego. Yeti nyori watangu. Ada tangra ta wulole. Yeti duni kawa pa bom ni de sungo bi manu samana. Ti ya wena bana mi bego wen samana san. Ka ye wena loki loki jeunesse. Ah, loki loki jeune ça. Ye wena loki loki tagaba. Ah, loki loki combat. Wena loki loki jeunesse. Ah, loki loki jeune ça. Wena loki loki tagaba. Ah, loki loki combat. Nkelo loko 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 mbasnere. Isaka zone vert. Lokodo, tunu winde lokodo. Aye, woto wam shingame, wanande mayare. Tunu winde lokodo, ye baba winde. Tunu kota lokore, ye rapa winde. Tunu kota lokore, ni kem sa winde. Tunu kota lokore, boyan sa winde. Tunu kota lokore, ya yamma managare yamiyele. Patin shingomne, faringomne yuye, nane ka kudugun biye yuya, wagal po nomre ya, ogonongor bun kudugi. Isan soban saya kamiti shura kamin ye, Nelson shopada pamin meri. Ina wina loki loki jinsa, Ah, loki loki jinsa. Saba winde loki loki baba, Ah, loki loki komba. Saba winde loki loki rapa. Ah, loki loki jinsa. Valentin Chemtore, le DG. Salam Hero Chele Nene, Nene Kanongo Samda Flipi. Silal Bela Lugu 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 Lugi. Tiloga Vila Tenga. Mona Minga Dose Tidi Chenga Mani Zamana. Ah, Manu Zamana. Draman Kindo Manu Zamana. Abdou Service Manu Zamana. Jana Kulma Manu Zamana. Ali Badra Manu Zamana. Lagi Mamudu Manu Zamana. Yeti manu zamana, Kuru kamba manu zamana, Sapon kamba manu zamana, Komir kamba manu zamana, Duni belole. Mwena loki loki je descends. Ye mwena loki loki paraba. François la jeunesse. Buma fa ya ligidi ngom da rata baga ya ligidi forata buma fa ya ligidi forata fugu ya ligidi yuro bob ti ligidi kabe batin bo yuri ina wina loki loki jinsa. Ah, loki loki jinsa. Sawa winde loki loki baba. Ah, loki loki komba. Ayo gari. Ah, loki loki jinsa. Mo han wini be ya ti wini mana gaile. Nkelo loko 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 mbasnere. A talem na bala yɩ wa ne sũ-tooga wẽnd sã n lʋg ka zemsdame wẽnd wẽnd talem na pa sõma de. Hugo Boss Ouagadougou, c'est pas bon, hein. Souvent, la galère là, ça trompe l'homme. En tout cas. Ça Tu peux voir un corps de quartier comme ça, il incite les enfants. Mais il n'y a rien, c'est affaire de galère là. Parce que Hugo Boss passe avec son jolie voiture, il ne peut pas accrocher le petit là, dit, ah petit, félicitations. Tu vas le donner même si c'est 20 000. Il t'insulte seulement. Il y a aïe, ah oui, il y a Kamale wa tout de ligidi. Les Il y a Bamba là. On se connaît là. C'est le gros français pour rien. Manona. Oh. Là, faut album yita million wan la faut man dépend. Ah. Lui c'est 20 millions hier. Ade wã yaa a yeelame tɩ Tog sẽn gʋl ka gʋl biis to la. Mi mo la bi ka pa togsa. Au fait, en tout fo yet cas, tɩ yaa nabiiga yaa. Tõnd Tõnd yaa sorti na wa, koamg n maan 20 millions, nabiig sẽn maan wãn wã. Tõnd sorti wa, single la, bon, tõnd yɩ ninga la 300 000. Ah. Voilà. 300 000 la. 300 000 la tõnd ninga. La dédicace la nam. Voilà. CD yembr masã wã, tõnd maana CD 50 000 maa tɩ spiiga ka na n maan CD yẽnga. Ah, CD, meilleur CD wa. Voilà, il y a 300 000. Lɔɔra 50 000, il peut pas même payer ça. Voilà, y a pas de problème. Donc wẽna maan baraka la man zũno la dédicace na n yɛ. Voilà, fãa yɩ Maki le pétrolier beoog n taasgo à partir de 20 heures. Voilà, donc parẽ rãmbã la lagm n yɩɩsa rũndã la n lebg nasaar tʋʋm la lebg réseaux sociaux zug la tʋʋmã fãa tʋʋmda. Yel kay. D tara. Woto a yao n kẽ bɩ yaa zaalem. A yaa zaalem. Ah. Yaa fo me sus ligd n wa paam dee muska daoore. Ah, n yũudame. Voilà, tɩ b ra yetɩ libéré. Fo me wa n dõbame. Yel kay. Kay. Baraka baraka, merci. Aba sãana waka. Tu vas danser un peu et puis tu es assis ici. Parce que lui était des vrais danseurs à l'époque, Samirama, La nostalgie avec de la danse. Idak Bachabe. Tu as roulé, tu as perdu la maison. Roulé, tu as perdu la maison. Tu as cherché beaucoup d'argent, tu as perdu la maison. Donc, bon. Trop de nana. Ah, si. C'est-à-dire, c'est mon vieux, je vais le déranger aujourd'hui. Parce que souvent, il me dit, à l'homme de Chaban, tu es moi aussi, tu ne parles pas français, tu me fatigues avec ton mooré. Aujourd'hui, là, je vais te fatiguer avec mon farankira. Bon, tẽn yẽnengã rãmba wẽnd pak tɩ d ges. No-wɛlla rãmb bee ka be no-wɛlla rãmb wẽnd pak tɩ d ges bãmb maanda yagem la bãmb be n maan Noël. Noël, Noël, Noël yaa Jésus rogmã raare, bãmb maanda festival Noël. I bɩ bos a fo yaa moor bɩ yaa kirẽ ra? Chrétien. Ah, chrétien, voilà. Fleur, fo yaa moor bɩ yaa kirẽ ra? Chrétienne. Ah? Chrétienne. Yaa la yɩɩn moẽmdo fo ra tõd maam dɛ nebã yetɩ fo yaa hagɛ tɩ fo yɩɩn sugri sugra ning sʋt dãmbã kella mak n paoog fo tɩ yaa la illa illa la a illa la illa la fo. M tũuda wẽnde. Fo me yaa. Mam tũuda wẽnde. La n gãag soaba la vɛɛsrã soaba dẽnd yaa maam nem soaba n pʋʋsde. Nebã fãa pʋʋsdame yaa yel-kãng n wa ne Facebook zugu. Ayo, yaa tõnd tukd misrẽ wã bala. A woto wẽnna zĩig laafɩ la yik laafɩ tɩ na n kẽnga taoormã sã d na n gilgame la d yaool wa nabã sã n nengẽ la m na n dengame tɩ d grand frère n be ka ka ne bilfu bãmb na wa yik n togsa tõndo bãmb dat n maan to-to yagma n kõ kambã d wa babs d partenaire tɩ yẽnenga tɩ paam fʋrge tɩ Mahmoud Tera me wa togse bãmb sẽn wolgd koom sẽn fʋrgdẽ wã tɩ d wa babs partenaire tous les jours 6 mois bãmb sẽn be fauteuil wã ne tõnd ka Moni Imiwule la solution na n pʋsb la barka maki rãmb waka tɩ bãmb me rat n bẽda yʋʋm paal la malg n nedge la armɛn me ninga ancien vɛsd kʋda n malg n yɛs woto ning gĩn ne crêpe malg fuur ka ne bilfã na wa n togs ya yɛla sẽn na n yɩ to-to bala yẽ me yaa yɛl wʋsg soaba tɩ maan n gɛɛra maki la animateur la maan n gɛɛr a tɩs la fãa yaa yẽ ba kɛgb fãa yẽ maanda maan n gɛɛrendo donc na n pʋʋsa la baraka fãa yaa tõnd neba naba sãna ne waoongo. Ça va? Ça va très Tu vas bien? Bien. Voilà. Fo na n kõ tõnd message bilfu kaya noomã sẽn na n yɩ le 16 tɩ tã le 19 na n yɩ bõe Voilà. Kaya Noma, c'est un festival de la musique traditionnelle même. C'est la culture même qui est déjà qui est en place là-bas. Bon, il y aura beaucoup de troupes traditionnelles. Ce sera basé aussi sur les troupes traditionnelles et puis la danse des masques là. Wanna. Voilà, les masques là. Mais comme donc, pour faire ça, il faut souvent aussi associer nos jeunes artistes aussi qui s'inspirent sur la musique traditionnelle pour pouvoir s'imposer aussi. On a eu à prendre aussi certains artistes modernes pour ajouter. La particularité du festival, c'est un festival de rythme et tradition mélangé avec ce qu'on appelle des troupes, des masques. Voilà. De la région. Donc, tʋʋmdã menga yãmb yeelame tɩ kaya nooma. Mais pourquoi vous disiez kaya, c'est d'où kaya nooma? Non, Kaya Noma, bon. Généralement, il y a beaucoup, comme les gens aiment donner des noms à leur festival. Nous, on a vu que bon, festival, on n'a même pas mis festival derrière même. C'est Kaya Noma. Voilà. L'idée, c'est ça. Kaya est d'où. Voilà. Donc yaa première édition la woto sã n yete a Wedruda Rodolphe yaa kaya biiga tɩ boond koɛɛ-koɛɛg force de la culture. Force de la culture paasame a zɛɛrã wala sẽn zĩ woto wã b na n talla tʋʋm be d kaya b yeelame tɩ yaa le 16, le 17, le 18, le 19. La yãmb yeelame tɩ na yɩ zaalem la yãmb tɩng vuuga a me weta na n wa. Oui, voilà. Yãmb invité wa. Oui, mais oui, c'est l'artiste étranger qu'on a invité. Il sera là du 16 au 19 aussi. Le Il 16 sera au là, il va participer à beaucoup de trucs à Kaya là-bas. Oui. Voilà. Comme lui-même, vraiment, il avait vraiment envie de venir au Burkina. Par exemple, ça fait longtemps qu'il est passé au Burkina. Il dit qu'il sera très content d'être à Kaya. Il n'y a pas de problème. Mais woto wa numéro de contact là, si les Bon. gens ont besoin des tentes. Oui, c'est pour les tentes. Le numéro de téléphone, bon, il y a un numéro qui n'est pas dans ma main. Je Ouais, peux faut donner pour toi. Voilà, les 78, les 68, les 55 et les 88. Yel kay. Donc i na n pʋʋsa nebã fãa barka la comptable rendez-vous kaya le 16 tɩ le 19 e kaya nooma tɩ yaa pipi soaba la yim soab na n paasame bala b togl wɩka menga yã me kaya yʋʋra sẽn da be Facebook wã tõnd na wilgame tɩ kaya nooma yaa tõnd yɛs tẽnga barka nonglem yaa sũurẽ wã. Pa noore, pa noore, bene bene pa noore. Bon, Nabazana, tu es invité aujourd'hui. Voyons, invité Pabé. Tu vas rester là-bas. Après, tu vas danser. Tout le monde va voir que Nabazana, c'est un ancien danseur. Voilà. Sambiga, il y a bon dans yagam. E yagma m na n deng n pʋʋsa a lomde saban la m pʋʋsem m soɛɛrã yãmb n paam tɩ tõnd na le wa gom Fesnoli festival Noël loisir de yagma 4e édition, yaa du 15 au 19 décembre. Voilà, yaa semaine ning wata wala sɩngda. La bõe ne bõe na zĩnd? Tõnd festival la wa festival fãa gilli tõnd tara podium d'animation, tõnd kõta kam futu tɩ b na maan Noël la bãngsɛ tɩ tõnd yetɩ Noël la ka chrétien kamba la tõnd kõtɛ tõnd kõta fãa gilli. A Jésus ya nebã fãa wa. Voilà. Tõnd moẽmã booname t'a nabiis wa. Voilà, ya woto bala. Donc saban nam me paam l'homme de saban nam me paam na me. Tõnd tara établissement tournoi inter établissement ne pagb kursi fãa gil naaga taaba n paas ne galerie marchande tɩ hali tɩ yagem na yɩ fɛta. Na n kõdame. Na n La yãmb kõdame. artiste rãmbã ãnna ne ãnna? Tõnd artiste rãmbã, bon, tõnd artiste rãmbã tõnd na n wa ne artiste rãmbã yiib yaa saka artiste rãmbã bãmb yaa naaba n le artiste. Naaba zĩig be neere, tõnd naaba zĩig be neere. Bãmb yaa naab n le artiste n be yagma, tõnd le tara Sergio Z n be kaane, bãmb me le be yagma, na tar artiste rãmb la na ka confirme ye, na tar contact rãmba y tagsda ka la weekend na confirme tɩ daa yis affiche officielle. La woto wã festival la tɛm yaa bõe? Nebã fãa wa tɩ na taab yagem bɩ? Rãnda tɛmã tõnd yeelame tɩ pour la cohésion sociale des communautés, je m'engage, parce que yãmb mikame tɩ tõnd sɩngã 4 édition wã fãa gilli, édition wã naasã fãa tõnd moodame tɩ cohésion sociale la be be, bala tõnd objectif poursuivi wã yaa cohésion sociale la nebã na kẽ taaba yagem nin-buiidã tẽm sã n be yagem n gilga fãa gilli nebã na kẽ taaba n vɩɩnd ne taaba la b zems taaba. Donc rãnda wã tõnd gesame tɩ bõndo wẽn-tũudbã toɛ-toɛã sãn naag taab yɩl n naag taaba, tõnd dɩka yẽ tɩ yaa tõnd zabre, tõnd dɩka yẽ n na n tʋme tɩ b fãa gil ken n zĩnd ne taaba n vɩɩnd ne taaba ba biilmã biile. Na n kosa limorã rãmbã goam paoogb rãmb sẽn dat n wa ro-raagã. Voilà, n dat n wa roob raagã la b rat b sãn dãmba tõe n boola 71 29 2 fois 87 et 78 81 75 04 et ne 77 54 82 14. Merci. Baraka. Na bola Armel Tawaka. Armel, viens. Monsieur Armel. Viens. On le laisse, il va danser. On danse. Coco, Estebas, Nyanga. Daïla Kokaya la patrona, Gilda Sambre. Mon ami Gaël, Minoïko, Ya. Merci. Petit je Voilà. je suis fatigué, hein. On a chauffé, je suis fatigué. Ouais. Un On peut petit récupérer un peu. Tu dis que tu es petit, tu es fatigué. Il y avait quoi? Petit modèle, faut parler. Voilà. D'accord. Merci beaucoup, homme de savane. Oui. Bonjour, mesdames et messieurs. Bon, nous sommes sur ce plateau-là pour l'événement de taille. Nous sommes là, bien sûr, pour annoncer l'ouverture du complexe La Centrale, en ce jour même, actuellement. Oui. Voilà. Le complexe est situé à Kouritenga, sur la voie principale. C'est l'ex-immeuble de la l'ONAB. Voilà, vous arrivez à Kouritenga, le seul immeuble où il y a écran en haut comme ça. C'est là-bas. Donc le complexe, c'est trois entités. La pâtisserie, le restaurant et bien sûr le bar. Ce soir, on aura le super Amzi pour une prestation inédite. Alors, mesdames et messieurs, faites massivement le déplacement quand ça sera du balèze. Et donc, numéro de téléphone, le 68 84 26 94. Et bien sûr, le 68 71 18, pardon, 68 71 81 80. Donc, bien sûr, à partir de 16h déjà, nous sommes déjà sur place. Mais pour la boîte, à partir de 20h. La boîte est ouverte du jeudi au dimanche. Jeudi, à partir de 20h, nous sommes déjà opérationnels. Mais dimanche, à partir de 16h, nous sommes ouverts. Aujourd'hui, faites le déplacement, mesdames et messieurs. C'est à Kouritenga. Ce n'est pas caché, c'est votre maison. Faites le déplacement parce que le super Amzi sera de la partie. Merci beaucoup. Que Dieu bénisse ce moment. Merci. Pas content, Maca, Coca, oh là là, c'est soul, je déraille, les gens parlent, je m'en bats les couilles, je suis sincère, je te dis suis sincère, je suis sincère, ma mère suis sincère, je suis sincère, je te dis suis sincère, je suis sincère, ma mère suis sincère, sincère, je suis aveuglé, sincère, faut pas me parler, sincère, je vais pas écouter, sincère, sincère, sincère. Fais ce que tu veux de tes conseils, je fais ce que je veux de mon conseil. C'est bon? C'est qui va parler? Vous allez parler en français ou en moré? Fãa gomdã. Bon, mais ayo watame nka baarẽ wã yaa direct, voilà. Kẽng bala, voilà. Ok. Non, watame yaa direct, yaa télé ouais. Voilà, ok. Yaa foi Rembe, za vendredi. Voilà, rema be Arzuma. Arzuma. Hein. Ah, Bon, il faut mora quoi, mais to. Voilà. Donc, faut parler français, oh, je vais t'aider. Sinon, ah, c'est pas facile. Ok. Voilà. Ok, bon, il y a. Pas besoin de vos j'ai dans ma Merci. Voilà, c'est la même. Allô, allez. Bonjour tout le monde. Nous sommes là aujourd'hui pour vous faire part de l'ouverture officielle d'un maquis du nom Black Light. C'est un maquis du... Voilà, bam. À Jolo maintenant. Gablès, il faut aider mon ami. Il ne faut pas faire comme non, ça. il va faire. Bon, Voilà. en fait, les Mon gens- ami, oui. garçon, c'est garçon. Il faut bien parler. Non, faut taper vas-y, fort. il est à l'aise. C'est direct. Alors, c'est l'ouverture officielle de Black Light, qui est un maquis muni d'un mini-bar climatisé avec tous les conforts possibles. L'ouverture officielle, c'est le 10. Le 10. Oui, 10, 11, 12 Dans cette- décembre, c'est-à-dire le vendredi, samedi, dimanche. Voilà, de 20h jusqu'à 15h, voilà. Non seulement l'ouverture du maquis, en fait, on est aussi à la promotion de la nouvelle boisson Copper. Donc, c'est l'occasion à tous ceux qui n'ont pas encore eu la chance Mais votre maquis d'avoir. est situé où? Oui, ça va se Mini dire. boîte là, c'est où situé où? Oui, c'est situé à Kapala. À Kapala. Oui, à Kapala. Vers quel côté? Vers Vers le parfum? Non. Vers où? C'est vers le nouveau palais de justice. Ah, niveau palais de Oui, juste à la fin du goudron. Ah, au bout de Nebezining, hein. Oui, Ok. juste à la fin du goudron. Ça se trouve à la droite. Barka. Voilà. Merci. Voilà, Rémi Donc, Korowa. oui. Hip hop et Rémi Korowa. Voilà. Bon, Rem dam na wa be wa reme. Jean Rem de ne ba na Voilà, wa be rem wa rem de. de ba. Rem de. Na wa be wa reme. Yam na pa ma musubil kalambanga still bef et Chapino la merveille. Oh. Mpa. Fo menga nan deemame. Mam meng na n deemame, bala ka na n yɩ reembe, ka na n yɩ reem reng nebã tɩ ra yaa na yɩ salga. Voilà. Mam menga ratame tɩ yãmb wa baraara. Ah, tõnd déplacement yaa sɛɛre. Yãmb déplacement yaa sɛɛr, tõnd na n yaood déplacement kãnga. An ka Voilà. maas la tõnd deegd wa. Ok, mais c'est pas fini. Pour l'ouverture aussi, oui, j'arrive, je vais donner. Voilà, il y a aussi des mets qui sont prévus. Voilà, tout ce qu'on peut avoir, panini, la viande, poulet, peu importe, un peu de tout quoi. Voilà, et oui, voilà. Il y a aussi des gadgets qui ont été prévus. D'accord, vous allez donner. Le numéro, c'est le 57 15 33 51. 57 15 33 51. Merci, Voilà. merci. An ta ligdi. Aïe, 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 aïe. Voilà. Berede ya berede tak bor rawa. Oui, ça va. Yãmb zĩnd kada b yopoe Ya la sɩda. Rũndã yãmb wa ne kiba noogo bala m neem tɩ gãndaar yiib n pʋgd yãmba la m tẽdame tɩ yaa bobo rãmba a nin-ke yɛrame tɩ bõe nin-kẽnna. Wa woto bala wa. Yɛɛrɛ sɩda tɩ ka kẽne so-mogo. Alors, l'homme de savane. Njei. Nin-daar n tõnd zĩnda kaare. Tɩ tõnd manager n da wɩdge tɩ Senaza. Senaza wa le 10 star en live. Alors tõnd sẽn wa rũndã wã yaa tõnd tãabã n be programme zugu. Ah bon? Tãn-gãadã soglame fãa pidame. Yaa beoog zaabre tɩ tõnd wa na n tog nin-buiidã bala b wa ges reem. Bala Senaza sãn ka pusg beoogo tõnd pa le maan reem yaa. Tɩ b lebg n me wa. Voilà. Yẽ b na n me ro-ber n le paase tɩ tõnd leb n kẽng ne reemã. Donc wa n na n tog nin-buiidã bala. Tõnd Per par la mata na yãk faas yãnga la yaool. D na n ninga fãa yaa wa na ning la kãng bala la wulgba tɩ y wa tɩ yaa musika na n kẽng taoore. La woto yao kẽ wã wãna berede ya berede. A yaa zaalem wa. Yaa Pardon? zaalem yelame tɩ La pɔgsã kãngã yɩɩnda bõe? Wo bata na Yaa hip hop bɩ yaa reggae bɩ bala yaa geere wa. Assalamu alaikum. Ya fãa la fãa bala. Bon, n yetɩ reem wakata. Yãmb wʋmda moola. Yɛla yaa wʋsg yaa. Ad yaa yɛl soalem wa. Mais respect, hein. La pag soaba Wẽnnaam wat n yãka wakat n kõ ãdem-biig t'a na n deeme. Yaa rɩla tõnd sẽn kabsd Wẽnnaam n na n bool nin-buiidã tɩ b wa beoogo. Ah, m ka b yeelame tɩ yaa zaalem la. Mi tɩ wa kir kobsi. Ah? A yẽ yaa zaalem, yẽ yaa zaalem. A zaalem. Voilà, yaa wotone. Wẽnna kor a raar beoogẽ. Bobo bɔsã. Voilà, merci. Moi, je vais parler en français. Oui. Voilà, Même si bonjour c'est tout le Angola, monde. nous, on Bonjour va tout le monde. traduire. Voilà, merci. Moi, c'est LG, LG, le fils du parolier. Donc, on est là dans le cadre de l'émission Star en Live qui va se passer du côté du Sénaza. C'est demain à partir de 20h. Je précise que c'est une émission en live. Tous ceux qui veulent voir de la musique classique, le live, la musique qui a du contenu. En tout cas, comme il a dit le grand frère, il y aura Ahmed Smani qui serait là. Il y aura la sœur et moi-même en personne. Donc, on invite toute Yẽ la yʋʋra la population. sɛɛr bɩ la sɛɛr. Sũ-tʋʋnoma. Ah, surtout non ma. Mais respect. Tara bona fo ta la sɛɛre la sɛɛre. La Voilà, sɛɛre la yaa namba woto. wo. Bãmb me moorã sã, merci. Y a pas de problème. Alors, tõnd ka na n yɩ woke l'homme de savane. Tõnd na n bõosa neb ninsã fãa n be b ka wã. Modg n wa y zaabrã bala. N get b télé wã. Ra gũs ye. B sãn ka wa pĩnda tõnd pa na n paam place. Modg n wa y 19 heures. Numéro rãmbã bee tẽngre tõe n yãame n lebg n bool réserve ticket rãmba. Tõnd na n tɩ soglãmba la y gũus bee zaabre tɩ na n kodame n dãmb wa bẽere. Baraka. Bãng yaa Wẽnde wẽnna gãneg tẽngã la. Ah, applaudissez un peu. Maye. Bonjour, bonsoir. Haya. Madame? Voilà. Bonjour. Ouais, oui. Gebles kolong gom faran dia fo neba. Bonjour. Bonjour, bonne arrivée à Rémois Merci. Kato. Vous avez la parole. Alors, qu'est-ce que je peux dire? Je veux dire seulement d'abord bonjour à Tous les habitants du Burkina Faso. Bonjour, parce qu'il y a beaucoup qui me suivent sur les réseaux sociaux. Et comme j'ai dit, nous, les adorateurs, nous qui avons donné notre vie à Dieu, quand on se déplace, on va dans une nation, on est habitant de cette nation. Donc, bonjour à tous mes frères et à toutes mes sœurs. Je suis là pour un grand moment, un grand concert qui a pour thème: Père, que ton règne vienne sur notre nation. Et vraiment, c'est important pour nous tous et nous savons que quand le règne de Dieu descend, quand son règne vient, ça veut dire que l'autre qui a son règne dans notre vie, qui nous empêche d'avancer, est obligé de reculer. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. Donc je suis là pour ça parce que moi-même j'ai fait l'expérience de la délivrance par la louange dans ma vie. Amen. Voilà, c'est par la louange que j'ai été libérée. Et je sais que cette louange-là, ce samedi 11, samedi 11. Voilà, samedi 11 décembre à la salle des fêtes du banquet de Ouagadougou. Ouaga 2000, Yamaka, Ouaga 2000, voilà, Ouaga 2000. Il y aura vraiment quelque chose de grand. Sont à 10 000 À 10 000 et à 15 000 francs, voilà. Mais comme c'est chose là, affaire de Dieu là, on ne peut pas faire gratuit. Alors, il faut savoir, ça c'est tout à fait important. Parce que c'est vrai qu'on dit quand c'est affaire de Dieu, il faut faire gratuit. Mais je pense que Dieu aussi, on peut le louer dans un lieu classe. Exact. Voilà, parce que c'est à notre Dieu qui appartient l'or, la richesse et l'argent. La salle de banquet ne nous appartient pas. Ah, c'est ça. Voilà. Donc, voilà. Le concert, c'est gratuit. Voilà, je pense que c'est important de le dire. Parce que souvent, on a honte. On dit non, pourquoi? Parce que c'est pour Dieu. Mais Dieu aussi mérite que ses enfants se mettent dans un endroit plus beau. Voilà. Donc, les tickets, en réalité, les tickets, c'est pour l'organisation. Parce que nous, nous avons opté pour faire tout ce qui est beau pour les Dieu. De contact, vous pouvez trouver les tickets où? Alors, donc, les tickets, vous avez les numéros. J'ai mon frère qui est là, qui va donner les contacts. Voilà, c'est bon. Alors, nous avons le 66, 70, 44, 45, le 70, 25, 88, 53, le 78, 81, 88, 88, et le 56, 80, 96 et 13. Merci, baraka. Respect à la cabine. Merci beaucoup. Thank you. Anike. Bye bye. Samedi, ton watabe. Alléluia. À Jésus, les wame. vous accompagne et vous fortifie. Amen. Ouais. Regardez. Hein? Donc, window, on a pimam dora. You sais que, en fait de nos leti, maison la vitre kabe ya fenêtre. Donc, in mam wʋm koora la yɩla tɩ yaa aleluya a Zezi na n le waame, wala na n le waame. Bon, a wa ka wa me ka tõnd yelle la na n le waame. Donc yaa woto la n boot tɩ reem wakata masã d na n babsame tɩ mun tɩ b tog tõnd ges yaa bõe be be tɩ d yaool n wa n sãam zĩiga nem tɩ yẽnenga tõnd yũuda lame. Ouais, il y a de l'homme de savane. Nous allons encore dire bonjour aux téléspectateurs de BF1 et dire merci aussi aux dirigeants de BF1. Nous allons toujours continuer à prier pour que le Burkina règne dans la paix. Voilà. Donc c'est encore Moon SARL qui est devant vous aujourd'hui pour vous parler. Ça veut dire que c'est une société immobilière et foncière légalement reconnue. Nous sommes spécialisés dans le domaine des opérations d'urbanisme, d'aménagement, de viabilisation et de construction de logements. Moon SARL met à la disposition des Burkinabés des villas bien construites, bien équipées, avec des matériaux de qualité. Nous sommes implantés un peu partout au Burkina Faso, dans toutes les grandes villes, nous y sommes. À Ouagadougou, nous sommes dans la zone de Samba, Koubri, Komsilga, Kambouinsin, sur la route de Bobo, nous sommes aussi. Moon SARL est situé en face du CIAO, juste derrière Coris Bank. Nous disons merci à nos clients de l'extérieur, de la diaspora, parce que ils nous font confiance. Des gens qui ne sont pas sur place, mais qui nous appellent, qui nous contactent pour des constructions de leur maison au Burkina Faso ici. Nous disons merci aux diasporas, à toutes les personnes qui nous font confiance. Et nous appelons aussi ceux qui n'ont pas encore eu la chance de collaborer avec Moon SARL, de faire le déplacement, de nous contacter afin que nous faisons des projets viables ensemble. Les contacts de Moon SARL, c'est le 25 37 05 08. Pour ceux qui utilisent le WhatsApp, peuvent contacter le 70 57 39 07. Moon SARL, c'est la solution immobilière. Société de Moulin. Mahmoud. Moul SR. Namdi Tanam, Moul SR, la Itanam, Burkina. Ah. Voilà, il y a Bon. T. Mahmoud, hein. Bon, T Mahmoud, Mahmoud T. Eh, ningda vɛɛr bala n saglga be bala Ya ne woto. ko-tʋʋrga n fʋrg tɩ m fʋrg. Voilà, yãmb tɩ n Fo me paama sõngo te wa. Fo nis tɩ. Yãmb tɩ n paama te wa Burkina wee vɩɩsa a naasã pʋga. Alimata sõrãmã Ges pʋse caméra wa. taar ya rãmbã la koasg rãmbã wogd kaane. Wala yãmb sã n dat tõnd yãmb tɩ n boola tõnd yaa le 78 42 04 04 et yaa le 70 51 27. Wala yãmb sã n bool tõnd bala b livre yãmb tɩ wa Burkina côté naas fãa. Tɩ wa be bugs pʋgẽ yãmb sã n dee tɩ Mahmoud yãmb n yũ woto yĩngã fãa yaa wĩni nini ya zene sãn kell n kẽ fo yaa nin-kẽemã fo lebga jeune. Donc a tara modɛl sã tãabo yãmb wa n wẽ bãngã la yãmb le kõ wã b wa n bool zĩig ninga bala yãmb na n paam Mahmoud te. Voilà, yãmb bool zĩig le ning yãmb dat tɩ wa wakat la ning. Ka Moud te, Mahmoud. Mahmoud, Mahmoud te, l'énergie en vous. Mahmoud te. Donc merci. Ibo Boss, aujourd'hui on va s'amuser. Parce que c'est face à face. Ah, Non, bah, non, pas compétition. Hein? Yel kaye, mets le son. Ya putur kuwe la gel woda. Aba. Yena matuma. Yena matuma. Applaudissez pour la Côte d'Ivoire et le Burkina Faso. Mon ami, c'est le colonel. Voilà, Gane. Am sũurã sẽn nooma. Toi, tu parles. Yãmb sã n yaa vagf n waoogd tɩ tʋʋma ka rog tɩ yẽ nengã yu bala yãmb na n paama tʋʋma. N pa rat n yãg n gom wʋsg ye. Toi-même tu connais ça. Bob le vrai vrai wa meng ya yõoba la yũuda. Koos tɩɩga la woto. N mi koos tɩɩga raaga ka raada yũ yõ. Yaa ba pa tiis yũuba. Tɩ yẽ nengã yel soalma a ye fãa yaa pisi. Donc woto yaa kobsi. Kobsi fo tɩ yũ kiuugã tãabo. Fleur kẽregda bilf woto bala baa ko-maasga ning boll wã lebg kẽregd wa pʋʋs la a bala sɛm. Donc yaa pag yaa rao yaa nin-kẽema lebga tɩ yẽneng yaa tõnd ba yir bũmb la. Sule gãa yaa tõnd yaabã yẽneng la. Wa ne pʋg-sãbrã fãa sẽn yaa poe wã yũudã yẽnengã. Ba biig sẽn be karen-doogẽ wã karem n tard wa kɛgba a sãn fʋrg yõ rɩkda BPC wã kãa yẽnenga. Tõnd na n kõmda micro wã tɩ yaa mam partenaire la mam ka be roogẽ wã yẽ va yaasd wat ne. Ah, voilà. A na n togsa tõnd tɩ yaool n so. Voilà. Non, Dat non, ya. pʋʋsa télévision getba BF1 d na n pʋʋsa l'homme de savane. Voilà, tɩ yʋn-kʋdg ka be reesg ye yaa tɩ yẽnenga tõnd pʋʋda yãmb barka. Voilà, ne yãmb le kõ tõnd rũnnã jeudi tɩ tõnd na n paam n gome tõnd tɩ wa. Donc m dat n préciser la bũmbu par rapport bon, tɩ yẽnengã zuga parce que yãmb miime tɩ teedã mi n kẽeme. Bon, tõnd neng wa tõnd certifié lame puisque laboratoire yãkame signé ning tampon wili tɩ wa yaa sõma. Donc problème ka be, vous pouvez consommer sans problème. Voilà, donc bũmb le paasde e tɩ wa tõnd pa be Burkina Faso bale. Voilà, tõnd be Mali, tõnd be Niger. Voilà, donc bẽne menga tõnd le rebd beene na ka na n dɩk t'a ye. Donc bon, tõnd dat n paasame neb nins sẽn dat b tɩ wa yãmb tõe n boola 70 28 66 31 76 30 17 85. Voilà, yaa bãmb gom tɩ loogã goamã ka yaa wʋsg ye tõnd ka tõe n kõ prix wã ka ye la yãmb sãn bool tõndo sẽn yaa rãsɛmã ninga yãmb na n paam. Yãmb yeelame tɩ yaa international tɩ be Mali. Voilà, tõnd be Mali, tõnd be Niger, tõnd be Côte d'Ivoire. Voilà, donc bientôt me tõnd na n le kẽnga tẽmsã taaba wa Benin tɩ Wẽnnaam sã sake. Voilà, yẽnengã to yẽnengã meng tara tɩɩra taab tɩ wã tɩ Wẽnnaam sã sake mais a nata na tõnd na kõ nin-buiida tɩ b yũ yẽnenga yũ tɩ yẽnenga t'a kõta. Mam partenaire. Yaa yãmb ba yaa pagã yʋʋr n be a zugu. Voilà, donc Je m'appelle Tényerenga. Merci. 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 Le papa de thé. Bon, D na n babsa Grâce masĩndame wã t'a Hugo Boss rãmb wa ges d na n maana taabã wãna. Yãmb n na n deng yãk, yãmb sãn dat t'a Hugo Boss reng n deeme, yãmb sãn dat tɩ Miss Fleur deng n deeme, yãmb n na n yãke. Donc d na n babsa Grâce ne Alain Coureur tɩ d ges pib la d wa. Merci. Ad Absonic rãmb yãka kuiga yiibu n na n pʋs waoogdg rãmb bonne fête ne taabo. B togl n na n maana grand promo fin d'année, grand promo fin d'année. He yãmb da rata Absonic monto wã, b togl n yãka agence kam-bõensẽ wã n maan long-goomã kuiga yiibu. Yaa novembre n tɩg n tã janvier tɩ yãmb na n paam Absonic monto rãmbã zãnga spécial promo fin d'année. Absonic moẽntɛ bõodga no yiibã zãng fãa gill kɛpe t'a bɛta bõodgo togl n be promo tɩ b yaool n gãan tẽngr n yeela tagsɩ monto wã meng be promo tɩ Absonic wed bõonegã no yiibã wɛ fãa gill kɛpe togl n yaa grand promo fin d'année. La waame masã yãmb sã n da Absonic montɛɛre la b sẽn kõt yãmb mu-yolgo 25 kilo wã, kõ yãmb portable, kõ yãmb kat gɩrsa ne plaque. Absonic tõnd sẽn da rata la woto. Goamã pɔgã yãmb bee wẽ-bɛɛnsã 52 34 34 34 soit tɩ wẽ 78 84 85 09 ne Absonic monto. Tõnd yaa yam loe ne pãnga, tõnd bee taoor daar fãa. Olympia, Olympia. Sã n yaa ne kaam la ning sẽn boonda tɩ Olympia wã yaa mam bãnga la formation rãmbã sasa. Tõe n yeelame tɩ client me nins b yãk b yam sõng n dɩkd kaam Olympia wã n maanda wɩɩd wã vidange. Fãa wa t'a révision rãmbã sasa n wek weefa yaa weefa teedã fãa ket n yaa peelg n yaa pɔrb yao wa zurg koom. Olympia, Olympia. Rog ne naam yaa toore, tog ne naam yaa toore. Mam tõe n yeelame tɩ Olympia roga ne naam. N jao. Retrouvez toutes nos gammes d'huile de moteur Olympia Oil chez tous nos revendeurs et distributeurs agréés. Olympia, l'énergie d'une nation intègre. Ne ye Olympia dɔn tuma min na, o tun nana an ka mara la. A siɲɛ fɔlɔ de tun y'o ye ni tulu bɛrɛ cɛkɛda maaw sera anw fɛ yan. Olympia, n'i y'a lara kan, i b'a dɔn ko tulu ɲumanba don. Olympia sinna ka ne dɛmɛ ka n ka moto kunko misɛnninw bɛɛ ɲɛnabɔ nɔgɔman na k'a sin ka ni lafiya. Olympia, Ala k'o dɛmɛ. Retrouvez toutes nos gammes d'huile de moteur Olympia Oil chez tous nos revendeurs et distributeurs agréés. Olympia, l'énergie d'une nation intègre. Moun société immobilière mbe Burkina Faso wã yaa immobilière ma naaba. B bee sãab wɛ, kom-sɩlg wɛ, kubri, kambõensẽ, bobo, manga, binde, kaya, hey, ka la ka b na n kẽ tẽmsã taaba ra wa. Yãmb n dat roog n gãan hal n gãe pa yaisd ye n yee tɩ yaa yãmb n so mun b wa ne a tɩɩmã. Société immobilière mun b paam agrément n yee Burkina Faso ka b agré la bɛ. B bee wogdgo koris bãng sẽn be Siawo wã, yaa be poor la b sẽn be wala. Ao tãsɩ numéro wã +226 25 37 05 08, yẽ mobile +226 78 81 83 23 76 51 03 43. Technicien au numéro la b sẽn zɛg n kõ yãmbã tɩ yaa bɛɛ la 26 78 81 09 25. Mail la la y sẽn data la moon.imo@yahoo.com. Moon abba tõnd paam dot n gãn. Ah, tõnd yĩma tɩ kulla. A nan ka kulli. Ayo n baaba yeelame tɩ tɩ kulli. Waay, lebg n kẽ yã. Gao. Ne yibeoogo ne waoongõ d wa n bõe tɩ kul. Mam me. Mam me rata woto. Mam nengẽ wã ko-tʋʋlg bala mam zoe n tarame tɩ kul. Wai ne tɩ kul la wa nebã fãa yaa kul. Fo sã n yũ tɩ kul, fo rara fãa yaa kul. Apipipi. Apipipi. Voilà. Ye kama na baya. Olympia. Kama na baya. Olympia. Wogdog rãmba yaa. Olympia. A igo bɔsa yaa. Ye bɔse wʋmdame. A muni wʋmdame. Olympia. A yaa rãmba yaa. Olympia. A yaa nooma yaa. A sɩlɛ dãmb yaa. Bi-pɛɛlg ma wã yaa. Kama naaba yaa. Ye yaagam dãmba yaa. Pʋg-neebã zãnga yaa. La yẽ-nang rãmba yaa. Yẽ-nang pagba yaa. Pʋg-neebã wʋmdame. Ya eto rãmb yaa. Ye mooro rãmb yaa. Ye buudã zãnga yaa. Pʋg-sãdbã wʋmdame. Mahmoud dãmb yaa. Yãmb menga waame wa. Merci. Apipipi. Apiyaya. Apipipi. Apiyaya. Oh, fo neba togl yũ maasga. Apipipi. Apiyaya. Apipipi. Voilà, bilgame tɩ Apipipi. bilame tɩ tõnd représentant sẽn be Côte d'Ivoire yaa la Segi Sana Amidou bãmb la Olympia représentant wa be Côte d'Ivoire quartier sẽn boond tɩ Sobre dẽnd na n pʋʋsb la barka yãmb sã dat Olympia Côte d'Ivoire bã yãmb dat conteneur yaa bãmb n kell n kõtẽ Olympia international rem wakat b bãnasã la be zãnga aya Ibo Boss sãn ka fo kõ maam sɩlg bie tɩ mam modg t'a gaoosd ne tɩ par baood wa kẽ Côte d'Ivoire tɩ m menem voilà to tɩ m menemame réseau wã ka be sãn ka re kaya noomã tɩ d na tu taab kẽng be wa réseau wã ka be tõnd mi bãmb be koaagẽ wã bas be koaagẽ wã donc wẽnda sõngdo tɩ d sõng taaba na baka n pʋʋse d zoa wã noor parfum tɩ bãmb bãnaasã woto bãmb nengẽ wã tɩ noorã a yũ sã paam noor parfum la b wa ne yel soalem yũudb yel yaalsã wa kɩra kɩra wa ne segaara nina meng ka tar l'argent de zẽed ligd meng ka le be yaool n tõe n da segaar paka a tã a wa ne tob sɩsɩ wẽn mogd na woto segaar sɩ la dimanche la kõta ka raad wa nan gur ye dimanche kaar paalẽ wã yaa yãmb yags rãmba fo ka mi zĩiga merci. Bon, yãmb na n kõ bʋʋda yãmb datame tɩ pag reng n deem bɩ raoa a bon, yãmb n data Igo Boss reng n deem bɩ na taaba Igo Boss, Igo Boss, Igo Boss, Igo Boss, Igo Boss, Igo Boss. Yãmb n data filɛr deeme bɩ yetɩ filɛɛre, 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 filɛɛre. Oh, a ka woto la a yaa filɛɛr bɩ a fleure? A fleur, a fleur, a fleur, voilà. Ya yɛ ah ya mo la n boonda filɛɛre, voilà. A filɛre. A filɛɛre ya yɛ a filɛɛr bɩ yaka. Igo Boss bɛ a boss bɛ filɛre. Bon, filɛɛre d lenge tɩ fo yaa paga, paga yaa tõnd ma dɛ wẽnd pag n paasa filɛɛre. Donc on paga va yaa une tõnd ma fleur. wa. Hein? Ou bien a filɛre. Ale pagba yik yã yik tɩ d yãaga filɛɛre. A fleur, a fleur. Yafa, oh Yafa, Yafa tukaye. Oh Yafa, oh Yafa, Yafa tukaye. Wabi chenwa, akamye simanye, ya bilfu bilfu tabange. Waton humbor wen surwa, balton katapie, idmantab surti ya babisi. Wakat nina irmi kongra mewa, irmandam pasakriye, iriani sabai batapie. Wakat nina irmandam pasiada, wakat nina irietam pasiadie, irkongame irmantab suri. Mkungame mkopasuri Mkungame irmantab surkwe Wewirama irmantab suri Ururama irmantab suri Asurtokaye. Mona babango Sur swaba. Zukaye. Cheikh Abdul Aziz Agib Sore. Wakati nawa, wakati nawa, wakati nawa. Souhaitant butsu konsamburu. Akira service pour samtuma. Akira tenkuara samtenga. Titon kotam tata la fetaba. Faka soma ye. Ela it famono fam taba. Saktam la toma yab taba bala. Ya fatu kaye. Ya fatu kaye. Yena la it famono yab taba. Saktam la toma fam taba bala. Surto kaye. Burgen biwar surto kaye. Wagadona mat surto kaye. Surto kaye. Ya fatu kaye. Era mama surto kaye. Amrika ma surto kaye. Surto kaye. Sugr n ka be tɩ yel sãame. Ya fatu kaye. M kota suri. Ya fatu kaye. D kũngdame d nan tab sukwe. Ya fatu kaye. Gawa bobo d man tab suri. Bada manga d man tab suri. A surto kaye. Ya fatu kaye. Dori kaya d man tab suri. Burkin biwa fa. A surto kabe. Ya fatu kaye. Sugr to ka be wẽna kɩtd maan tɩ b sugri yaa fin d'année la sã n wa beega yaka bɩ sẽn maan sugri voilà baa sãn da roog ned paga ra kõ koda bɩ kosa sugri. Donc sã n ya woto d na kẽnga taoore tɩ bala ya wa tõnd sẽn yeela Hugo Boss n na n wa bãnga sẽn na n maanega tɩ ra wa pʋʋs taab bye bye wala yaool n kõ taab yaool n koese. Tõnd na n kosa fo numéro de contact fo sẽn sẽng reema biiga ka tar gagd be be sɩda. Tarame. Yaa nonga bala wat ne bugd biiga wã wa b regla la yir bala yaa faut pas pleurer, maman va venir comme numéro. Ok, pour me contacter, c'est le 77 58 85 85. Yel kay. Voilà. Facebook, mais B, mais il y a Fleur officielle. Nga, Ça mam me da goulou ne fo zab. Voilà, Bella ton page officielle. Voilà, 77 58 85 Ya fo menga 85. numéro mais- bia man nga. Ayo, ya manager là. Voilà. Ya, Bare nina atara WhatsApp mais. Aka nina kemi fo do me bon me alo Fleur ça va. Fête na yimi. Voilà. Voilà mi ropa. Adop mbe wogda ya yele. Kanana ye. Wana Voilà. ba saram ji woto. Ya problème. Ok, il y a appel, téléphone ni WhatsApp là. Merci, merci. Merci. Hugo Boss. Tõnd na n kẽngame tɩ moosã yeelame zu-noog sẽn zu lukr biiga barg bãng sõng bõn kẽnega haya wẽnd sã n lok yao bɩ kãsem bõsẽn dɩ la vẽ wẽnd waoog yaa foom n yɛ wẽnd la. Voilà, donc fo yaa tõnd patron rũndã. Voilà, tu es patron, même si tu es des milliardaires, je te supporte. Gebles yẽ ka nongra kãaba ye. Non, non, c'est faux. Je supporte tous les riches. Donc Hugo Boss, comme tu veux, on fait le show. Voilà, soko rãmbã n dat n yɩbra kãabã yik tɩ d nas taaba. 2 2 6. Hugo Boss. Soko rãmbã wa. J'ai parcouru des kilomètres pour arriver là et ça vous le savez bien. Rap de dessus, je suis en attaque, cette place je l'ai méritée. Ils n'ont pas idée de comment je pars et de comment je viens de loin. J'arrêterai de les traumatiser quand moi-même je l'aurais décidé. Je suis numéro 1, t'es le numéro 12. Quand j'arrive comme papier, les visages se froissent. J'ai pas besoin d'être avec vous dans la couche, je suis la liste d'arrivée, je décide quand tu passes. À chaque problème, sa solution, je multiplie, je connais pas la division. Je suis le plan A, t'es le plan C. L'alphabet fait pas de révision. Je ne parle plus, ça ne cause pas. La nuit anti-choc, matin en Costa. ABSL, on ne force pas, rapide, efficace comme Diego Costa. T'as besoin de moi pour te sponsoriser. Ce qui sort de ma bouche est climatisé. On dit l'esclavage. L'esclavage a été aboli, mais dans le game continue de coloniser. Ouvre les oreilles, écoute-moi bien. Je suis déterminé comme un Colombien. Arrête le rap, c'est pour ton bien. De Ouaga à Panama, on te met bien. Ouvre les oreilles, écoute-moi bien. Je suis déterminé comme un Colombien. Arrête le rap, c'est pour ton bien. De Ouaga à Panama, on te met bien. Pablo Escobar arrive dans la cour et j'ai l'impression qu'ils sont aux arrêts. Quand plus de voler, tu vois plus la poule. Quand Hugo Boss il n'y a pas d'arrêt. Hey, hey, quand Hugo Boss il n'y a pas d'arrêt. Hey, hey, quand Hugo Boss il n'y a pas d'arrêt. Tu connais Jalé, plus besoin que tu l'appelles. Ça fait longtemps que tu m'attends, alors maintenant je viens pour tuer le game. Vous avez tous le même blème, vous avez beaucoup trop la flemme. Plus de 5 ans que vous attendez, critiqué, alors maintenant la fête. Yeah. Tout délégué à PDG, ouais, je m'auto-proclame PG. Connaissez-les, je vais pas léguer, l'accepter jusqu'à obligé. J'en ai marre de supporter, j'ai laissé faire mal de désormais. Yeah, j'allais mettre de côté, tout ce critique qui peut rien m'apporter. C'est encore moi le Hugo Boss, mais j'ai plus besoin de me présenter. Mon ethnie, les biceps, très fier m'a représenté. Pour eux, c'est la fin, mais le film ne fait que commencer. On va pas se contenter du Burkina, on va conquérir le monde entier. Ouvre les oreilles, écoute-moi bien, je suis déterminé comme un Colombien. Arrête le rap, c'est pour ton bien. De Ouaga à Panama, on te met bien. Ouvre les oreilles, écoute-moi bien, je suis déterminé comme un Colombien. Arrête le rap, c'est pour ton bien. De Ouaga à Panama, on te met bien. Pablo Escobar arrive dans la cour et j'ai l'impression qu'ils sont aux arrêts. Reprise de voler, tu vois plus la poule. Quand Hugo Boss il n'y a pas d'arrêt. Hey, hey, quand Hugo Boss il n'y a pas d'arrêt. Hey, hey, quand Hugo Boss il n'y a pas d'arrêt. Edmond Tapsoba, Azania Basoli, Nassi Kanazoui, PDG KGB Distribution, yeah. Hugo Boss, Roll Bizarre. Lemba Lemba. Hugo Boss. Yeah. Kiliba maana ya Amérique, ya France, ya Angleterre, ya ton village. C'est où tu as réalisé ton clip? Abida mia kin fa ro tani sa. Ah, c'est à Paris. Voilà, qui est le pour ça mankona ça va. Voilà, ton pour fo. Merci. Ya de mo katla auto. Wa ya mobile mbere de. Yo, yeah. China ba chaba jo charge. China ba chaba charge. Charge. Yo, yeah. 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 Yo, yeah. Ton tekala. Ah, ligra fo da faro na. Ah, Hugo Boss nam ka faro te ba mana sheke. Ou bien qui Je vais te dire merci, comme tu as aidé notre invité, le vieux Lidou. Ah, c'est bien. Oui, oui. À Lidou, il va coin le bumbo. Je vais te demander ton numéro de contact. C'est le 69 61 61 56. Yel kaye. Barka na pusa hinge tab tona zanga te kaya no mana yakata be le 7 temps le 19 on wap ka fa na pusi le ma ne da ba pusi. Alhaji Musa sinde lamda tãn pʋʋsra wa zũnogo tɩ sɩn dãmb tar goama Côte d'Ivoire dãmb tar goama tɩ Burkina dãmb tar goama Mali ni Paris dãmb tar goama commerçant fãa tar goama zũnogo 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 yaa.